Hérna, hvernig fannst þér Macbeth? Mér fannst bara fínt, en þér? Já, bara, jú, bara ágætt. Eða mér fannst svolítið langdregið hann rétt fyrir hlið, nei, bara, þú veist, ég var bara ánægð. Kæru fundargestir, undanfarin ár þá hafa komið út skýrslur sem sýna alveg svart á hvítu að menningin, hinnar skapandi greinar, listirnar, skila arði, hagnaði. Það sé hægt að mæla hagræn áhrif listanna. Men þetta eru auðvitað svona vist áfall fyrir okkur listamenn sem höfum lengi hamrað á því að ólíkt öðrum greinum þá snúist listirnar ekki peninga, ekki krónur og aura, arðsemi og að það standa undir sér. Að listirnar hafi gildi í sjálfu sér, séu bara í sjálfu sér einhvers virði, svona hugrænn hagnaður. Sko það kannski alveg ágætt ef hægt að sýna fram á það að skapandi greinar skili hagnaði og séu mikilvægur þáttur í hagkerfi þjóðarinnar en aðalatriðið hlýtur þó að vera að listir og menning hlú að og rækta sálina, hitt innra líf hverjar manneskju. Það auka víðsýni og tilfinningaþroska, stöðla að dýpri skilningi á sjálfum sér og öðrum. Í gegnum listinni getum við jafnvel sett okkur í spor annara. Sú upplifun sem hver og ein getur orðið fyrir við lestur góðrar bókar, við að hlusta tónlist, fara í leikhús og myndlistasýningu, sé einfaldlega ómetanleg og það stappi nærri sörgun í augum margra listamanna að setja þá upplifun bara á einhvern hátt í samhengi við hagfræði, hagnað og peninga. Búin að lesa Illsku? Já, veist það bara fín. En þú? Já, mjög varst hún fín, eða mjög varst hún kannski svolítið langt einn hann á köflum, en mjög varst hún annars bara fín. Sko, ég meina það kannski ekki óeðlilegt að listamenn spynni við fótum í samfélagi sem gegnsýrt af peningahyggju, þar sem að neysla og gróði virðast vera aðal gildin, ég meina einhverjir fögnuðu jafnvel hruninu, töldu að þjóðan þyrfti einfaldlega á því að halda að geta aftur sett hluti í eðlilegt samhengi þegar það var náttúrulega orðið fyrir dálnum vonbrigðum. Meina við erum einfaldlega þjóð keyrð áfram af hagvaxtar tölum. Nú hérna verð ég að viðkynna, ég hef alveg dálítið verið stödd þarna. Meina mér hefur bara fundist ágætt eða bara svo ótrúlega, við skulum ekki gott að klingja þetta svona yfir. Ef svo ótrúlega skildi vilja til að ég myndi einhvern tíma þurfa að tala með einhvern ný sus, til dæmis, að geta þá gripið til þeirra raka að hérna skapandi greinar, þær bara skila hagnaði og hagræn áhrif þeirra og þjóðabúið séu meiri en, þú veist svo bara manni aldrei alveg meiri en hvað. Þannig að ég myndi þá bara satsa á álver, af því ég á móti álverum, þá myndi ég bara segja skapandi greinar, það bara skila miklu meira inn í þjóðabúið og fyrir hjól atvinnulífsins en álver. Það bara sannað að hagfræðingum. En í grunninn þá hef ég alltaf samt svolítið verið á móti því að nota hagfræði og hagnað sem rök fyrir því að hverju ríki eða sveitafélög að borga eða eitthvað styrki menning og listir. Eins og ég sagði áðan. Listirnar hafa gildi í sjálfu sér. Hvernig varst þið nýju, hérna, Sigurásóttirskurinn? Bara fínn, eða mér stangast ég aðeins langt þér en að því byrjunni, en bara hans fínn, þér. Mér stangast bara fínn. En, nú kemur hann að stóra ennið. Ég verð að viðkenna að ég hef á undanförnum mánuði verið að velta fyrir mér hvort þetta sé kannski vitleysa hjá mér. Hvort það geti verið að þetta sé einmitt öfugt, að við göngum bara alls ekki nógu langt. Í því að meta þennan huglæga hagnað sem listir og menning skapa. Þess vegna, eftir að Kolbrún hringdi mig, bað mig að taka þátt í þessum málþingi, hef ég aðeins sökt mér niður í þetta og ég kom með svona grunn að kenningu sem ég langar að deila með ykkur. Ég byð ykkur að virða það við mig að hérna, þessi kenning er ekki alveg svona full smíðu, þú veist, það er komin svona grunnur, kannski búið að slá upp og komin svona steip í hjálni, en þú veist, það er ekki farið að steipa, það er vetur, stundum frost, Og það, við vitum alveg að það á ekki að vera steypa í frosti þú með minni reyndar hérna fyrir hrun að þá var hérna búið að finna upp íslenska steypu sem það bara svona annað eðli og betra heldur er önnur steypa í veröldinni það var hérna steypa í henni í frosti það nú annað mál Sko, hugmynd mín samsagt svo að við eigum ekki að láta staðan numið við að mæla einungis hagræn áhrif tiltekinna listgreina með afleitum hagnaði sem reiknaður út af þverfaglegu greiningar, stefnumótunar og verkefnisstjórnunarteymi, þetta beint upp úr skýrslunni, heldur, aftur þverfaglegu greiningar, stefnumótunar og verkefnisstjórnunarteymi, heldur, ættu við að ganga alla leið og rekna út með nákvæmum líkunum
þann huglæga hagnað sem að listirna skapa. Ég meina, við sem náttúrulega gerum við þetta náttúrulega nú þegar, ég meina, við erum vön að leggja mælistikur á flest allt í lífi okkar, ekki bara, þú veist, tíma og hæð og þyngd og lengd, ég meina, við mælum fegurð fólks, við verum með mjög nákvæma fyrirfram gegna stuðla, sem að reyndar rosalega fáir standast, en því lengra sem þú ert frá þessum stuðlum, þegar mjög líklega ertu með að vera mjög svona óanæði með þig. Við hérna, ég meina, við mælum skoðinu fólks á eiginlega öllu og við mælum gæði listana, bæði með opinberi gagnrýni, með útnefningum og tilnefningum ýmiss konar, með styrkuveitingum og orðum, metsölulistum, vinsældalistum, og verðlaunum. Þú veist, bara hérna inni örugglega alveg slatti af verðlauna listamönnum. Þannig að á vissan hátt má alveg segja að við verðleggjum, metum og skilgreinum listina nú þegar á vissan hátt eftir fyrirfram gefnum stöðlum. Það sem við hins vegar gerum ekki að reikna nákvæmlega út hugrænan hagnaðlistarinnar og færa hann til bókar. Það sem ég held að vera nauðsynlegt að gera að setja saman hóp kenningasmiði til að skapa grunnkenningarna, svona kenningadreigil sem við hinn getum svo fetað okkur eftir. Það eru þetta standa alveg gríðarlega vel að þessu og það veri líklega ekki vitlaust að fá jafnvel sérfræðinga erlendis frá okkur til halds og trausts. Sko, í þessum hóp þurfti náttúrulega aðeinslega vera hagfræðingar. Því að þetta, þú veist, hugmynd minn byggir ju á því að þetta séu haldbærar hagfræði kenningar. En ég held að það sé nauðsynlegt að þarna hafa þarna líka heimspekinga, lögfræðinga, siðfræðinga, þjóðfræðinga og svo, þú veist, auðvitað listamenn. Það má velta fyrir sér hvort að listamennirnir sætu í aðalnefndinni eða væru kallaðir til þegar búið að smíða grunnkenningarnar og væri farið að skilgreina nánar hverja listgrein út af fyrir sig. Auðvitað tekur svona ferli einhver ár, en á meðan væri samt að byrja að koma þessari hugmynd bara svona smátt og smátt inn hjá þjóðinni og eftir því sem kenningarnar kemur fram, væri hægt að byrja að beita þeim. Ég held að það væri mjög gott að byrja bara strax í barnaskóla eða jafnvel í leikskóla og innræta börnum gildi hugræns hagnaðar. Vera með námskeið og vinnustöðum hjá sveitafjölum því fyrr sem að öll þjóðin nær tökum á þessu, því betra. Mér hefur dottið í hug, en ég alveg opið fyrir tilögum sko, en mér hefur dottið í hug að kalla þessa nýju aðferðu að reikna út hugrænan hagnað hugvild eða listþengi. Sko, fyrir utan mikilvægi þess að geta sýnt og þennan hátt fram á alvöru hagnað skapandi greina, þá þetta ekki síður mikilvægt skref til faglegs mats á listviðburðum. Það bara einfaldlega þannig í okkar svona pinkulitla örsamfélagi að það valla til sú manneska sem getur farið bara svona alveg hrein og óspjölluð á einhvern listviðburð. Meina líkurnar á því að þú þekkir einhvern sem á einhvern hátt kemur að verkinu eru bara yfirgnæfandi. Stundum þetta bara mjög augljóst eins og til dæmis hjá mér. Þú veist nú bara vinnur eiginlega öll fjölskylda mín í leikhúsi og mér veist bara eiginlega allt sem þau gera rosalega gott. Nei, veit ekki, þetta bara fólki mitt, mér ekki vænt um það og ég stend með því og það bara svona fallegt og mannlegt. En stundum eru tengslin óljósari og fólk átta sig jafnilega ekki á þeim. Það heldur í raun og sanni að þeim þyki eitthvað betra en annað algjörlega óháð tilfinningalegum tengslum sínum við viðkomandi listamann eða einhvern sem kemur að verkinu. Þannig getur þú veist kærastan þín verið hljóðmaður í einhverjum listgjörningi og áður nú veist að þá finnst þér einhvern veginn þessi gjörningur aðeins betur en aðrir sem þú séð og basically ekki skilja neitt í. En með því að hafa hagfræðilegar staðlaðar kenningar að styðjast við í mati okkar og upplifun með notkun á hugvild eða listþengi, þá eru meiri líkur á að mat okkar verði faglegt en ekki kunningjasamfélagsdrifið. En hvernig virkar þetta svo í raun? Jú. Sko, nú kemur það. Við munum læra að verðleggja nákvæmlega út frá sérfræði þróuðum, kenningum, upplifunar okkar og geta að frádregnum útlögðum kostnaði séð svart og hvítu hver hugrænn hagnaður okkar er. Hvernig varst þið Macbeth? Mér fannst þetta alveg svona 8700 kall fyrir hlé, aðeins minn eftir hlé, svona 6 og 3. Ég fekk miðan á 2 og 5, þú veist, það var eitthvað dýtt sem ég fekk í vinnunni. Þannig að ef ég dreg það frá því, þá Macbeth alveg 12 og 5, beinan hugrænan hagnað. En því ég að detti í alveg svaka gróðum með Macbeth maður 5.000 kall. Ég meina, þú veist, við erum að tala aðeins nákvæmari hlut heldur en hvernig fannst þér, bara fínt? Ha. Sko, og ég búin að vera að hugsa þetta aðeins lengra. Þegar að, þú veist, fólk almennt, þjóðin, búin að ná góðum tökum á þessum útreikningum, þá held ég alveg að mætti hugsa sér að taka þetta skrefinu lengra og það verði til dæmis bara í skattaskýrslunni
sér dálkur fyrir hugrænan hagnað. Og ég held að með nútíma af tækni þá mjög líklegt, þú veist, ef þú hefur borgað eitthvað með korti að þá sé það bara komið inn í skattaskýrsluna hvaða listneyslu var að ræða hjá þér á árinu og hvað þú greiddir fyrir hann og það eina sem þú þyrfti þá að fylla inn væri þinn hugræni hagnaður. Og þá held ég líka þegar framlíðast stundir þá væri hægt að fara að meta með ábyggilegum hætti hvað það sem snertir fólk í alvöru. Hvaða list hreyfir mest við, breytir og bætir mest og þannig gætum við jafnvel með þessum útreikningum einhvern tíma fengið svar við spurningunni eilífu hvað list og jafnvel hvað góð list og hvað vond list. Kæru fundagestir, ég veit alveg að þetta kann að hljóma eins og einhver dystópía, frelsi og uppgjöf, að peningarnir hafi sigrað listina en mér langar að biðja ykkur lengstra orða að velta þessu fyrir ykkur í róanæði og afskrifa þetta ekki alveg 1, 2, 3. Heldur horfa til þess að þetta mun, að mínu mati, gera listinni hærra undir höfði, gera hana betri og kominni upp úr hjólfurum meðalmennskunnar sem við svo oft festast í. Með því að finna hið sanna gildi sköpunarinnar komast við kannski nær því en nokkru sinni fyrr að höndla sannleikan. Og það hlýtur að vera einhvers virði. Takk fyrir mig.